Siamad ydych chi, dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf gan iach. Diolch yn fawr am eich ami yn y fideo hwn. Fan yma, ydyn yn yr cefngrefn weithrededd Linux gyda'r dosbarthiad Q4OS, ac mae'r hyn yn rhedeg ar y dosbarthiad o Linux sydd yn galw Debian, troedegaidd neu gollyngiad 11. Yn yr fideo yma, dwi'n eisiau i arddangos sut i llawrithio ac i ysgrifennu i'r ffôn cof allanol USB yr ffeil gyda'r delw ar gyfer y mewnfuddiad o'r cefngrefn weithrededd ar unrhyw cyfrifiadur. Mae'r fath rhain o'r ffeiliau, sef yr ffeil gyda'r delw o'r disg golygol neu optical neu'r dremyddol gyda'r derbyniad o'r pwynt ISO, ac mae'r hyn y delw sydd yn bodoli ar yr disgau XD pan ydyn yn mewnfuddiadlu yr meddalwedd oddi wrth yr XD. Os byddem ni yn yr cefngrefn weithrededd Windows ac yr ewelsem ni i llawrithio yr ffeil delw golygol yma, ac wedyn i'w ysgrifennu i mewn i'r ffôn cof allanol USB, fe byddai hyn yn weithrediad yn weddol hawdd gyda'r meddalwedd sydd yn galw Rufus, sillaffwyd RUFUS, a dyma'r wefan ar ei gyfer. Ond mae'r hyn yn gweithio yn unig yn y cefngrefn weithrededd Windows. Os ydyn nhw'n eisiau i wneud yr un peth yn y cefngrefn weithrededd Linux fan yma, a ydy hyn yn alladwy? Wel, yn y fideo hwn, ers yn mynd i darganfod, mae gyda ni amrywiaeth o dywisiadau yn yr cefngrefn weithrededd Linux. Mae'r feddalwedd hon, sef Belenna Etcher, un ohonynt, ac fan yma mae gyda ni yr cysylltiad ar gyfer y llawrwithiad o'r feddalwedd ar gyfer Linux yn 32-bit ac hefyd 64-bit. Ond os rydyn yn chwilio ar ei gyfer yn yr synaptic rheilwr pecyn fel hyn, nid yw unrhyw etcher ar gael oddi wrth Belenna. Felly dwi ddim yn fodlon i argymell unrhyw meddalwedd i fewnfuddiadlu ar y cyfrifiadau Linux sydd ddim yn swyddogol eu gollangwyd oddi wrth rhyw cartwfa neu trwythwrfar swyddogol, fel enghraifft y rhain os ydym mynd i'r gosodiadau ac wedyn yn forllwyo i'r cartwfedd. Dyna'r cartwfedd ar gyfer yr feddalwedd hyn sydd yn dod oddi wrth yr wefannau swyddogol oddi wrth Q4OS ac hefyd Debian. Felly fan yma, os ydyn yn achwilio ar gyfer rhywbeth fel image USB, mae gyda ni GNOME lluosog ysgrifenwr sydd wedi ei fewnfuddiadlwyd fan yma yn y cyfrifiadur. Os ydyn yn morllwyo i'r cymwysiadau ac wedyn i'r cymwysiadau unwaith eto ac wedyn i'r ategolion ac wedyn i'r cysawd, a dyna fe, dyna'r lluosog ysgrifenwr ar gyfer yr USB. Ond mae'r meddalwedd hon yn hollol yn addas ar gyfer y sefyllfa hon, oherwydd dwi'n yn rhedeg ar holl cefngrefn weithrededd Linux ac hefyd yr rhongwyneb graffig defnyddiwr oddi wrth yr SanDisk Cruiser Blade fan yma, ac mae'r hyn yn alysgrifio yr un ffail fel mae'n dweud yn yr deitl neu'r enw o'r feddalwedd yn lluosog i'r pob un ffôn cof allanol USB i gyd sydd yn ei atodwyd neu ategwyd i'r cyfrifiadur. Fe fyddai
y feddalwedd hon yn hollol berffaith os dwi'n yn rhedeg yr cyfundrefn weithrededd oddi wrth y dysg caled, ond nid yw hyn yn digwydd ar y foment. Ond mae'r dewis arall, sef i defnyddio yr gorchymyn DD oddi wrth yr rhongwyneb llinell gorchymyn oddi wrth y terfynell, sydd yn galw DD, ac fan yma dwi'n mynd i brofi hyn yn y fideo hwn. Felly os dwi'n yn dechrau y terfynell fel hyn, ac os dwi'n ymembynnu y gorchymyn DD, ac wedyn yr dywisiad namin fi, neu namin cymorth fel hyn. Dyma y cystrawen ynglyn at sut i defnyddio y gorchymyn hwn. Yn gyntaf mae angen i ni i lladrwitho yr ffeil delw tremyddol neu golygol mewn sefydliad fel hyn. Dwi'n yn defnyddio y cyfrifiadur gyda'r 32 bit, felly dwi'n angen i dewis fan yma. Ac wedyn i'r lladwithiad. Ac mae'r dal yn lladwithio. A dyma fe, dyma'r llawdryddiad llwyddiannus. Felly, yn ôl yn y terfynell, rydyn gallu rhedeg y gorchymyn DF ar gyfer disg rhydd neu disg free fel hyn. Ac mae hyn yn arddangos yr llwybrau ar gyfer y marchogaethau gwahanol sydd yn bodoli ar y foment cyn rydyn yn atodi neu ategu yr ffôn cof allanol ychwanegol i mewn i'r cyfrifiadur. Felly, os rydyn nawr yn mewn ysodi yr ffôn cof allanol USB i mewn i'r cyfrifiadur fel hyn, a dyma'r enw o'r device ar yr cyfrifiadur, sef SDX1. Felly, os ydych nawr yn arredig yr un gorchymyn fel hyn, DF, ac wedyn os ydych nawr yn clicio ar yr agor mewn ffenestr newydd, dyma fe. Nawr, ar yr hambwrdd panel ar y welod, rydyn ni'n gallu gweld hefyd mae'r ffôn cof allanol USB hwn wedi ei marchogaethwyd i mewn i'r cyfrifiadur, ac nawr os ydyn ni'n gwneud yr un gorchymyn DF fel hyn, dyma'r enw yr device yn yr cyfundrefn weithrededd hon, a dyma'r llwybr iddo fe, yn dechrau gyda'r blaenslais media, blaenslais 1, blaenslais 5E31E88D ac ati. Nawr mae angen i ni i ailysgrifio y llinell fan yma, fel hyn. Ac wedyn i bastio i mewn i'r golygydd fan yma. Nawr, y cam nesaf yw, mae angen i dadbarchogaethu yr device hwn, sef yr ffôn cof USB allanol. Ac rydyn ni'n gallu gwneud hyn drwy defnyddio yr gorchymyn mount fel hyn. Ac wedyn yr enw yr device neu'r llwybr i'r device fel hyn. Mae'r gorchymyn sudo yn cynrychioli y gorchymyn ar gyfer yr defnyddio goriwch i wneud, sef yn Saesnig super user do, i defnyddio'r
y caniatadau perthnasol i'r defnyddiwr hwn, ac wedyn rydyn ni'n gallu pwyso ar y botwm doddiad. Felly os rydyn nawr yn gwneud yr gorchymyn DF unwaith eto, a dyna fe, mae'r ffôn cof allanol USB yn newydd ategwyd neu atodwyd, nawr yn dadforagaethwyd hefyd. Nawr, y cam nesaf yw i forllewio i mewn i'r bigell ar gyfer yr ffail, y delw o'r meddalwedd ar gyfer yr mewn-sefydliad, golygol neu tremweddol, neu'r optigol, fel hyn. Ec-D i newid yr cyfeiriadur, ac wedyn cartref, un, ac wedyn lawryddiadau. Ac os ydych nawr yn gwneud y gorchymyn i llithru yr cymwysiad o'r plicell, a dyna fe, nawr y cam nesaf yw i fewnbynnu y gorchymyn i alysgrifio oddi wrth yr plicell yma i mewn i'r device ar gyfer yr ffôn cof allanol USB, sef /dev/SDEC1. Fel hyn, yn gyntaf mae angen i mewnbynnu y gorchymyn sudo i wneud fel yr goriwch defnyddiwr, ac wedyn y gwaglau, ac wedyn y gorchymyn DD ar gyfer y disg deblygadwr, neu yn Saesneg y disg duplicator, ac wedyn mae'n angen i penodi y dewisiad EF ar gyfer yr ffeil mewnbynol yn cyfartalu i'r enw o'r ffeil, sef Q4OS cysylltnod 4.8 cysylltnod E 386 cysylltnod ENSTXD.R2.ESO fel hyn. Ac wedyn mae'n angen i penodi yr dewisiad ar gyfer yr ffeil allanol neu allbynol, sef OF yn cyfartalu i'r, ac wedyn yr enw o'r device ar yr cyfrifiadur, sef /dev/SDEC1, ac wedyn gwaglau. Ac wedyn mae'n angen i benodi y dewisiad ar gyfer yr maint, yr stanc neu'r stoncyn neu'r bloc, sef BS yn cyfartalu i'r 1 megabit yn y prif lythyren, ac wedyn gwaglau, ac wedyn mae angen i benodi yr dewisiad ar gyfer y alldaniad o'r cyflwr yr llwybreddiad, sef status yn cyfartalu i'r, neu'r cyflwr yn cyfartalu i'r rhagteithiad neu'r cynyddiad, fel hyn. Ac wedyn mae angen i pwyso ar y botwm doddiad fel hyn. Nawr mae angen i achos ar gyfer y holl llwybreddiad i gorffen. A dyna fe, dyma'r holl llwybreddiad wedi ei orffen, wedi 113.15 eiliad. Nawr y cam nesaf yw i alderchu y cyfrifiadur wedi ei hollol tai i lawr, ac awn ni'n gweld os ydy'r cyfrifiadur yn dechrau oddi wrth yr ffôn cof allanol USB gyda'r meddalwedd i mewn-sefydlu yr gefn-drefn weithrededd i mewn i'r cyfrifiadur. Cawn ni'n gweld. Wel, etegais I, neu atodais I, o'r ffôn cof allanol USB creuwyd trwy'r gorchymyn DD yn gynharach fel yr unig ffôn cof allanol USB ategwyd i'r cyfrifiadur, ac hefyd roedd yr BIOS neu'r gosodiadau i ddalradd ar gyfer yr perthynas
cyfrifiadur wedi ei osodwyd i darllen neu i chwilio ar gyfer yr cefngrefn wythydedd oddi wrth yr ffon cof allanol USB, ond beth digwyddodd oedd roedd yr cyfrifiadur yn dechrau trwy darllen oddi wrth y disg caled, lle mae'r cefngrefn wythydedd Windows eisoes yn ei mewn sefydlwyd, yn hollol yn ymwybyddu yr ffon cof allanol USB. Felly, roedd yr cais i creu yr ffon cof allanol USB i mewn sefydlu y meddalwedd newydd yn cychwynnadwy, yn hollol yn anllwyddiannus, neu yn fethiannus. Ond nawr, ar gyfer yr ail cais, dwi'n mynd i geisio rhywbeth gwahanol, fod yn dal yn defnyddio yr un gorchymyn sef DD. Ar gyfer yr cais olaf, defnyddiais i yr enw o'r cyfrwng ar gyfer yr device fel yr un fan yma, /dev/SDEC1, ac nawr dwi'n meddwl fe allai hyn yn anghywir, achos os dwi'n yn mewnbynnu y gorchymyn LSBLK fel hyn, mae'r hyn yn arddangos yr enw o'r device fel yn unig SDEC heb y rhif 1, ac mae'r rhaniad gyntaf yn SDEC1. Felly, yn y tro hon, dwi'n mynd i ailredig ar gorchymyn DD, ond nawr dwi'n mynd i hepcor y rhif 1 ar ôl yr SDEC fel hyn. Dyna'r gorchymyn sudo i gwneud neu i rhedeg y gorchymyn hwn fel yr defnyddiwr goriwch, sef y super user, ac wedyn dwi'n mynd i mewnbynnu y gorchymyn DD, ac wedyn gwagle, ac wedyn yr ffeil mewnbyniad fel yr un fan yma ar y ochr dde, sef Q4OS, cysylltnod 4.8, cysylltnod i 386, cysylltnod INSTXD.R2.ESO, ac wedyn ar gyfer yr ffeil allbyniedig, dwi'n mynd i mewnbynnu yr enw o'r device, sef /dev/SDEC heb y rhif 1, ac wedyn gwagle, ac nawr dwi'n mynd i benodi yr maint o'r stanc neu'r stoncyn neu'r bloc fel 1 megabyte fan yma, ond mae'n angen i hepcor y lythren B, dim ond yr M ar gyfer y megabyte. Ac wedyn ar gyfer yr allbyniad o'r cyflwr, o'r rhybreddiad, dwi'n mynd i'n penodi, mae'n angen i allbynnu rhag deithiad neu rhag llwyddiad neu'r cynyddiad fel hyn. Ond cyn rhedeg y gorchymyn yma, dwi'n yn sylwi neu syni mae'r ffon cof allanol USB yn dal yn ei barchogaethwyd ar yr cyfrifiadur, felly mae angen i dad farchogaethu fe. Felly dwi'n mynd i dechrau y terfynell arall ar gyfer hyn. Ac nawr dwi'n mynd i mewnbynnu y gorchymyn sudo gwacle, ac wedyn yw mount i dad farchogaethu fe, ac wedyn yr enw o'r device, sef dev SDEC fel hyn, neu dev SDEC1 fan yma. Nawr dwi'n mynd i pwyso y dodiad ar gyfer y gorchymyn DD fel hyn.
dyna ni. Mae'n newydd gorffen. Nawr mae'r cam nesaf yw I algychwyn y cyfrifiadur hwn gyda'r device yma fel yr unig ffôn cof allanol USB a tegwyd i'r cyfrifiadur, ac awn ni'n gweld os mae'r cyfrifiadur y tro hon yn cychwyn oddi wrth yr ffôn cof allanol USB. Dychwelwn ni yn ôl yn amser byr. Wel, rydyn ni nawr yn ôl yn y cefndir weithrededd Linux wedi ardderchu y cyfrifiadur. Felly, ai wnaeth yr cyfrifiadur yn cychwynnu I mewn i'r ffôn cof allanol USB ar gyfer yr newydd mewn sefydliad o'r cefndir weithrededd pan etegais I neu atodais I hynny fel yr unig ffôn cof allanol USB yn y cyfrifiadur? Wel, yr ateb yw y doedd. Roedd yr cyfrifiadur yn dechrau gyda'r sgrin dechreuedig ar gyfer yr newydd mewn sefydliad o'r cefndir weithrededd Q4OS. Felly roedd yr gorchymyn TDE ar yr ail tro honno yn hollol llwyddiannus. Nawr, gyda'r ffôn cof allanol USB yna oedd wedi ei creu yn hollol trwy'r defnyddio o'r offer ar gael yn y cefndir weithrededd Linux. Dwi'n yn gallu mewn sefydlu yr un cefndir weithrededd sef Q4OS a'r cyfrifiaduron eraill, neu creu arbediadau ar gyfer yr ymgylchiad gweithio. Felly, dyna ni I gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darlunglod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saf ac yn iach, a hwyl.